sur. Ya, yo digo, mañana cumple un año con la piba. Ella quiere celebrarlo y reservó mesa en un restaurante de lujo y no sabes a qué hora. A las 8 de la noche, hermano. ¿A las 8? ¿Te vas a perder el partido, hermano? Ah, eso ni loco. Madrid-Barça, tío. No me he perdido un derbi en mi vida, tío. Pero, ¿qué hago, loco? Ya quedé con ella. Como le diga que no, me quita la vida. ¿Qué hago, tío? ¿Me hago el malo? Dile lo que hay. No le pongas excusas, ¿eh? Eso es lo que voy a hacer, ¿eh? Eso es Dile lo que voy a hacer. Dile que tú eres el falla que... ¡Da las cosas claras! ¡Puto falla! Eso es lo que hago yo con mi piba, hermano. Yo soy el puto falla. Salgo cuando quiero. Y nunca le doy explicaciones por lo que hago. No le doy una mierda explicación. ¡Le voy a meter! ¡Ey, pero tranquilo, patrón! Le voy a dar caña. Y caña, pero suave. Sí, pero es que tú no sabes cuál es el problema. El problema es que mi piba es diferente que la tuya, hermano. Porque tiene un carácter que te acaba dominando, tío. Y por mucho que yo le haga, siempre se sale con la suya. Se mosquea y ya no me habla más, ¿me entiendes? Es que mi piba, tío, que está toda loca. Mi piba es posesiva. Mi piba es posesiva, hermano. Mi piba es posesiva, hermano. Lo mejorcito que he visto en mi vida, tío. Es que ya. ¡Eres la puta bomba, tío! ¡Mi pija posesiva, mi pija posesiva! ¡Posesiva! ¡Mi pija posesiva! ¡Ya está, ya! ¡Es posesiva! ¡Ya! ¡Espérate! ¡Imponte autoridad! ¡Dile! ¿Quién manda qué? ¿Eh? ¡Insúltala si hace falta! Cari, a las 8 juega el Madrid. Quedaste conmigo a las 8. Pues lo siento mucho, pero hoy no va a poder ser, ¿eh? Hoy es nuestro aniversario. Y siempre es lo mismo. Pero si no es la liga, es no la No vayas a empezar a poner tijera. No me toques, ¿eh? ¿Qué culpa tengo yo que el Madrid juegue precisamente hoy? Sí. Oye, pero ¿tú qué estás hablando? Mira el mayango a este. ¿De qué vas tú, jodido fanático? Vale, histérica. Mira, te lo voy a decir claro, ¿eh? Hoy es nuestro día, así que tú decides. O el fútbol o yo. ¿Sabes lo que te quiero decir? Es que no es un partido cualquiera, es contra el Barça. Y hoy no es un día cualquiera, es nuestro aniversario, ¿te suena de algo? Que no me lo puedo perder. Sí, piensa bien qué es lo que vas a perder como no estés conmigo hoy, así que tú verás lo que haces. Nos van a hacer el pasillito. Es que eres un puto chiquillaje, tío. Ay, sí, el pasillito, sí. ¿Sabes qué te digo? Me importa una mierda el pasillito. Me tienes hasta el coño con tu historia, tu pasillito y tu mierda. Estoy histérica ya. Tú vas a venir conmigo porque si no te arranco los ojos. Y ahora te tranquiliza. Y vas a vestirte. Ya. Venga, que es tarde. Recoge las cosas. ¿Lo que pasa? ¿Que mi opinión aquí no cuenta o qué, eh? Sabes bien que no y lo sabes. Mira. Olvídate del partido. El partido lo voy a ver. ¿Pero por qué no me haces caso? Porque aquí el falla soy yo. Lo que pasa es que te importa más el Madrid, ¿verdad? Es eso, ¿eh? ¿Te importa más el Madrid que yo? ¿Te importa más o qué pasa? La verdad es que sí. ¡Mayango de mierda! Solo estoy siendo sincero contigo, ¿vale? Yo te lo dije. No me lleves la contraria porque te coge y te arranco los ojos. Déjame ya. Puta.
mente que tienes siempre me acaba dominando. Y no sabes tú el coraje que me da, colega. Me dejas de estar mandando allá, pareces una poligonera, mi niña. Escúchame ya. En Madrid, puta. Dile lo que hay, hermano. Ni excusa ni polla. ¿Eh? ¿Eh? Dile que tú eres el falla que... ¿Qué hago, loco? Ya quedé con ella. Como le diga que no, me corta la polla. Chacho. Pero aquí, mi madre de fondo, ¿eh? Chillando con mi hermano. Eso es lo que hago yo con mi piba, hermano. ¿Eh? Nunca le digo dónde voy. Y si le meto... ¿Sabes qué pasa? Que nunca me escuchas lo que yo te quise. Que mi piba está toda loca, tío. Que está loca mi piba. Está toda loca. Mi piba está toda loca, hermano. Solo trato de ser sincero contigo y no quiero hacerte daño. Vale, puta. Que como le diga que no, me rompe todo el pelucote. ¿Qué soy para ti? ¿Eh? ¿Soy una mierda para ti o qué?